Kagwa, tukwaniriiza ino era n'olwaleero kuba nga ojja maiso okwekumira ku Brad TV, program The Net Voice. Omwanduzi nga era n'omuteesiteesi Hassan Kalemba. Puroguramu yo The Net Voice ejja mu maiso okukutuusaaku ebyebijja mu nsi yo, naddala mu mbeera ya politics gwe tulimu ono, nga ife abadigrad tujja mu maiso okuba nga twewaayo okukuleetera bakandideti bo, naddala abo abeesimbyewo, abenda okwesimbawo, kwoisa abeesimbawo oku nga tujja mu maiso. Tulinawo omugenyi waife mu studio da Digrad TV olwaleero. Ayinze nalayira nga era nkoba tijja kwandula muntu yena yena, muntu ateekwa kweyogerera ku mwene. Musoga akoba lubaale w'omulamu tasamirirwa. Omugenyi atuukaana kweyogera ku mwene. Abantu aba ni titles daibwe ed'endawulo, nyinza n'okukola ensobi namweta title etali ye. So omugenyi wange ndamusaba yeyanduleku eri abatuwuliriza era nga bajja maiso n'okutubona. Iwe oli wa mukisa gw'amaani ino eyekumire ku Digrad TV, kuba ojja kuba n'okumanyisibwa ebyendawulo, ojja kuba n'okubona ebyendawulo, kwoisa n'okubona ku bantu bo ab'endawulo. Kyenkusaba kyonka kujja mu maiso nga osubscribinga ku Digrad TV. Bwe mba ndogera ku subscription, Digrad TV mukutu gwa online ogwagaana ku YouTube. So okwenda okubona ku biwooma bye tulina, ojja ku YouTube channel yaife wa subscribinga ku Digrad TV, oida kwagaanayo Hassan abe nga akutuusaaku ebyendawulo okwoisa n'ab'endawulo. Mu studio tulinamu omugenyi waife, mukaire wange tusangaire, mwana naze tusangaire okuba nga okyalaku ku Digrad TV. Ife tukoba nti a story for everyone. Buli muntu gye tulina, tulina emboozi ye, kuva ku myaka emito paka ku myaka emikaire, kuva mu field yona yona. Bingi bye tulina mu store eya Digrad TV. Nkwaniriza ino mwana naze atuwuliriza, yandyenze okutegeera niwaani oviirewa ebitiibwa byo. Ye bwe twogera ku the program ye beeta The Net Voice, yo egemagana ku politics. We mu politics tujja ku identifyingira wa ogwa mu class ki, oli mu politics waaki. Tukwaniriza ino mukaire wange. Nayanziza ino ssebo omuteesiteesi wa pulogulaamu ya The Net Voice. Ndi musangaavu ino okuba ku studio muno. Amaina n'eiroboozi ndetebwa Kitimbo Abisaagi, nayongeraku erya Abigail. Eyo ni common name yange. Erya Abigail. Erya Abigail. Buli wamu kasita okona ku Abigail bakobera bukobera nti oyo ni kansala waife ow'abantu. Olwedde oli kansala oba lwakuba oli kwenda bwa kansala kyoba bakweta kansala? Olwedde ndi kansala amazeeku ekisanda kino ekiweireku, era ali kusaba okumwongera ekisanda kino ekiri kwiraku. Walyaire ebintu? Twalalyaku obuswabuswabu. Oyenda oiremu oliire irala. Mbaire nenze ngezeeku era mbone oba nge n'abaayo akaliibwaku, era n'abantu bange kebasobola okulyaku. Nga bakansala ogwaimwe gwakusakira bantu baimwe. Nekyo kyene. So mu mbeera oti neeyo, Kitimbo Abisaagi ali kusaba obwa woman kansala ku division nga atwala omuluka gwa Kamuli Namwendwa. Kamuli Namwendwa etwalibwa ebyalo 7. Ebyalo 7 nomuli Bufumba, Budumbula, Busanga, Buwuuda, Buwalala, Bukaaye ni Bulindi. Nga byona byona bitwalibwa. Nga byona byona biri muluka gwa Kamuli Namwendwa. Yes. Iwe gwe oli kusabamu obwa kansala? Ndi kusabamu obwa kansala okujja okiika ku Southern Division. Katono ino, bwa kansala bwa general oba bwa bakyala? Obwa kansala bwa bakyala. Title yaabwe eri woman kansala. Aye nga okusaba akalulu nkasaba abaami n'abakyala n'abavubuka n'abanonda. Era nga ssaawa eno obutalwa ino ninze kansala waimwe gwe mwanazaaku erya Abigail, Maama Mata, Maama Maadi, ninze. Ya, nkubiriza abantu bange mwena mwena okusigala nga tuli walala nga bwe tubaire, tutaiddamu kweyawulayawula, tutambulire walala. Abawaka mubategeeze okuva eira nga bwe twali tuli kunoonia akalulu ka fulaaga, nayetangaku abantu batontono aye bakola omulimu gw'amaani inho. Nga oyeta ku batono? Ndeta ku batono, bairayo waka. Batwala message. Batwala message. Era kyanamba okunsobozesa ofuna fulaaga ya NRM. Niwe agigemye? Ninze agigemye. Era wano era ntuusa akakisa okwebaza abantu bange abangemeraku. Tikwali busobozi bwange, wazira gaali maani ga bantu. Bakuyiwirawo omubiri. Bayiwawo omubiri kubanga era akalulu kaali ka kuwaamu nsoni. Naddala bwe kaali aka line. Nga woba n'ensonyi tokasobola. Era twesanga nga abantu abandi abatontono tibaalonda. So nze tuleba kwebaza banange abo abataafaayo kuswala eri abandi ne baida ne bansimba ku layini. Banange mwebale nnyo, mwebale ddala. Ndowooza kansala wange muwuliire, kansala waimwe muwuliire abe Kamuli. Onkobye waadi ki eyo? Kamuli Namwendwa. Kamuli Namwendwa ni waadi ya Kitimbo Abigail gyali kubasabamu akalulu. Akalulu okanoniiza paka wa? Kuba mujja mwabaawo nti akalulu ndikeetaaga aye nga tokanoniiza. Abantu obatuuseemu? Abantu mbatuuseemu, aye wazira alina challenge ndala gye nafuna, gye ndibona nga yayinza obutaleetera akalulu kano kutambula bulungi. Waaliwo wrong information eyabisibwa mu balondi baife olunaku olw'okulonda nga tuli kunoonya fulaaga ya NRM. Nga bwe nkobye nti omuluka guno Kamuli Namwendwa gutwala ebyalo 7. Twaja twafuna municipality. Municipality eno bwe yaida, Kamuli Namwendwa ng'omuluka population yaayo yabanga eri kwetaaga okwawulamu tufune mu Kamuli Namwendwa A ni Kamuli Namwendwa B. Bwe twaja twafuna obuzibu bulala nga Kamuli Namwendwa bamaze okumwawula mu A ni B, twafuna okubuzaabuzibwa okuva eri ofiisi ya NRM ne Electoral Commission. Abantu abandi tibasobola kukitegeera bulungi. Bwe bamala okwawulamu, amawulire ag'obulimba gaida nti Kamuli Namwendwa A ejasindikanga omukyala ku division, era esindike ni direct councillor ku division. Ni Kamuli Namwendwa B yona ekola ekyo. Bwe twaja, bwe natwala obuvunaanyizibwa okujja ku Electoral Commission, bankoba ati omukyala atwala Kamuli Namwendwa A atwala ni Kamuli Namwendwa B. Buti ba direct councillors, direct elected councillors, babanga bo owundi ava mu Kamuli Namwendwa A, owundi ava mu Kamuli Namwendwa B. Buti olunaku olw'okulonda nga tuli kunoonya fulaga ya NRM, obuzibu bwaiddawo ng'abakyala otwali tunatuna tuli kuvuganya, twali tuva mu Kamuli Namwendwa B. Buti eyali ali kulira okulondesa okwa NRM, yaja yabona nga mu Kamuli Namwendwa A tiyavaayo mubaka mukyala, era yeena ndowooza ya misinterpretinga ebya Electoral Commission. Yeena yatwala kiri nti erina ova side ne side erina ovaayo omukyala. So mu mbeera eyo olunaku olwo bwe lwatuuka, abantu bange nga bairwedde okumpa akalulu nga tubateeseteese bulungi nnyo, tumaze okutaayo ba agents baife abajja otukuumira obululu. Amawulire gaida nga bali submitting ebijja okozesebwa mu kulonda nti esaidi eyo tibali kulonda mukyala. Kyaniiza ino abalonzi era ninze nga candidate kyankosa ino. Ayi ne balonzi obutakulonda iwe wakosebwa otya? Nze kyankosa abalonzi bange kuno butanonda, ate n'okuba nga zeena nali nina facilitation gye ntaireyo nga ndisuubira nti erijja kola omulimu ogwo. Buti saawa eno okulonda basobola okuba bajja kwiramu bakulonde, baamala babisootinga oba byalemeera? Twamala twabisootinga, aye nze nga nze challenge gye ndi kufuna nti wamala wabaawo wrong information eyajja mu bantu nti ninze nali einuma ow'ekintu ekyo. Yes. So kyabanga abantu okubamatiza kiri kuntwalira obuzibu. Okubamatiza olina mbeera ki gye wayingiramu ne batuuka olowooza nti niwe wali ennyuma w'ekintu ekyo? Mpeera ano era oidi we mubanga muli kuvuganya, abantu tibaba bonabona ku saidi yo. Kati bananga abamu ku be nali ndivuganya nabo baamala baafuna omuwaganyo okwirayo mu bantu baibwe. Baabakoba ati oyo omuntu twabe tulijja musinga akalulu. Aye. Kino kyona kyona yakikoze ng'ali kwenda, yes, ng'ali kwenda ife eno batusaleku, kuba bategeire ng'eno abawagizi bange muliyo bangi ino. Nga ye alitegeeza abawagizi be nti muliyo bangi ino, kale nga imwe munaalonda mwene tujaba tumusinga akalulu. Kale yasalawo akola ekyo, imwe mudeme kulonda mwene basinga okumulonda esaidi ere. Era kyeyakola yabitawo. So gabanga amawulire gatyo bwe gaja nga gatambula mu community nti nakirimu. Aye essaawa eno era waliwo omukisa munene nti abalonzi bosobola okubamatiza otya kintu kya kirimu waire? Omukisa guliwo. Era ndigezaako okubamatiza, ayo idio mulyame muzibu ate omulonzi muzibu. Alowooza ati oli kwogera kwedifendinga, aye nga ye mwene kyeyawulira n'ekituufu, ate nga nakyo sense tikibanga n'ekituufu. Ya, nja mu maiso n'okukweyanza ewaali ku Digrad TV. Mpulire ng'oyogera ku liina bali baire lya kwesaaka oba lya mazima. Saawa eno nina ebintu bisatu bye ndiwulira mu kwogerako: ndiwulira mu NRM, ndiwulira mu Maama Mata, ndiwulira mu Maama Maadi. Ebintu ebyo bigaitagana bitya? Ekikwesa Maama Mata, Maama Maadi kiviirawa? Ekindesa Maama Maadi era kyali ekipimu ku bikolwa ebyakozesebwa mu kulonda akalulu aka fulaga ya NRM. Abantu baali awo okulonda kwalwawo, balwawo okutuusa ebikozesebwa mu kulonda. Kuno okuwaire. Kuno okuwaire okwa fulaga. Abantu babaawo ng'ate baali bakaire mu bungi, turn up yali good, aye olw'okuba balwawo okuleeta ebikozesebwa, endala datandika okuluma abantu, endiwo datandika okubaluma. Buti nze awo naviirayo n'abantu bange abansupportinganga financially, twafunira abantu baife amaadi ag'okunwa. Awo ekyava okutandika okundeta Maama Maadi, kubanga nagabaweera mu kiseera bye baali baligeetaagira. Eriina lyagemayo. Eriina lyagemayo. Neirala ero neryala Maama Mata wagaba? Neirala eryo era amata nabawa, kubanga waliwo abantu nga akwagaana kuba bananga amata, kuba ku numba yange ndi landlord asuza omusunda mata. Kuti bansaba amata nakuba nti kanefiirize emyezi ng'ebiri ogabire buli muntu ojje ng'omuwaayo amata. Kale yatambula nga buli kunumba alijja bw'ataawa amata. Kugulira balonzi mata? Actually kyagulira bona bona. Mulimu era abakweta. Nagulirako abataka bange ab'ebufumba, kuba awo nawali eni naye newe nfuna block vote. Bansaba tuli kwenda kunwa amata, eza kindi kyetukwendamu, aye tugulire ku bw'amata gonka. Kale najanga ngamba gulirayo ku amata, era ine eryo n'okwida lityo. Buti ekye NRM otandika li okuba nga oba mu yellow book NRM eyo? NRM eyo. Lwaki osose kunsekerera memale? Kuba NRM ekigambo kifuuse NRM. Yes, sir. Otandika li okuba mu NRM? Ntandika nti okuba mu NRM oluvannyuma olw'okwewandisa mu yellow book gye bajanga nga babisa. Kyo kyanfuula okuba muna NRM, kuba Ayenda ekibiina ku mutima oba ali kwenda okubitirawo n'akalulu kano nti nze leka mbone side ye banenda mbitirewo? Kuba mulimu abantu betufunye ba mirundi ebiri saawa eno. Yes, sir. Omuna NRM asuza NRM ku mutima, muna NRM alina byali ku kusaba ebitewo. So kansubire mwana nazooli omu ku abo aba NRM abalina nti ekusula ku lufuba. NRM nga ekibiina kyali kinsula ku mutima, era nga nkyenda ino, era nga nkyogerera ino, aye nga oidi we buba nga bufumbo, buli lwe muwangaalazaganya mujja nga mutandika okwefunamu entondo. So n'ekibiina kya NRM ninza ali kwogera. Mujjake mufunaganamu entondo? Twajja nga tufunaganamu entondo olw'okubanga bye nasuubira mu NRM nze ng'omuntu kyabifuna. Kitegeeza ndi nti nayingira mu bufumbo oluvannyuma olw'omuntu gwe nayingiramu okunsuubiza byansuubiza, ng'era ndisuubira okubifuna, aye Katono kati. Yes, sir. Osulirira kunoba oba kuba tiritegeera bulungi, otabaawo ng'osulirira kunoba. Ife eno twenda bantu bakuwasa buli mwezi, buli wiiki, oba oli kunoba twidde akola arrangement, abakukubira obugole tubakugemye. Era mpera lwakuba nti enaku ed'embaga diri oti dituuse. Tidda kuba nti ndisulirira kunoba. Oli kunoonya kunyweza bufumbo bwo? Ndi kunoonya kunyweza bufumbo bwange, aye era still mu mutima mulimu obukabulirwamu singa. Enaku edh'embaga tidhituuse, obwandibaire nga butereezebwamuku, kwegamba tuje otuuka olunaku lule nga twenatwena buli muntu mutebenkevu eri mwine. Buti ground y'akalulu ojagaina otya? Kuba akalulu kafuuse kalulu. Waliwo awantu w'ojiirira irala nga ndowooza n'omuntu tayenda kuwulira NRM. Ekyo Aye kiriyo ground ino, eri etya ku lulwo? Ekyo kiriyo ino. Abantu bakoowu, kankobe abasinga bakoowu ku luuyi lwa NRM. Aye nze omulanga gwe mbakubira, gwe ndibakubira, butakoowa NRM. Bwe baba bakooye NRM, batakyawa abantu abaidira mu NRM. Singa omuntu oyo baba bamubweinemu ekinusi eky'okubaweereza obulungi era n'okutuukiriza ebyo baba nga bali musuubiramu. We baba kulonda, balonde muntu, batalonda kibiina. Era nga mukulonda bwebanga eriyo banange abatawulirira mirembe nti Abigail oyo twandimulonze aye lwakuba mu NRM, wano wendi bakubirira omulanga nti munonde, kubanga ninze eisuubi lya Kamuli Namwendwa, era ndijja kukola ekyo kye munsuubiramu okubakolera ng'abataka ba Kamuli Namwendwa. NRM yalinga kanjeete badge bwenaaba ku uniform. Nti singa bukya kunkyo n'oba ng'ofunye obuzibu ng'ozira identity oba ozira card, badge ku uniform yo, kiba kiritegeeza nti oidaba muzibu wa kutegeera nti ono agwawa, ono agwawa. N'ensonga lwaki naidira mu NRM ng'ekibiina, kyova nafuna flag eyo. Ya nga ndikwenda mbeeku n'awantu wengwa nti wano ni wano, aye nga twena twena tusigala nga tulitambuliza mu kintu kirala ekyo. Buti nze ndi kwagaana obuzibu waire tyesimbyewo, aye gye mpangalira gye ntambula ndi kwagaana obuzibu n'abavubuka. Bakyusiiza eibala, tibasalika mu maiso. Abavubuka oli basuubiramu akalulu nga naddala oidire ku tiketi ye NRM. Abavubuka era nga bwe nkukobye nti ndijja nga mbawa enjiri ey'obutalonda bibiina, balonde muntu. Kubanga niwe tunaakoba nti tuli kulonda ebibiina ng'aye omuntu oyo talijja kukola kye tweta service delivery ng'eri kwika eno wansi mwife aba balonze. Ekitegeeza twena era within a short period abantu ekibiina era ekyo kyona kiida kuidamu ebitulituli olw'abantu bano be twataayo. Era ng'ekyo ne kisinze n'okwonoona ekibiina kyaife ekya NRM n'abantu abandi. Abantu be twataayo n'abantu abamu abaakugiranga ebintu bya gavumenti okuflowinga nga biika eno wansi mu balonzi. So awo abantu bwe batandikira ofuna obuniivu eri ekibiina kya NRM, beerabira nti abantu bano be baataayo nabaavanga kuki obuzibu. So era nze nongera bwongere kukubiriza abavubuka, abakyala n'abaami, tutalonda bibiina, tulonde muntu. Yes. Mukaga tukajja mu maiso okuba nga tukutuusa ku programu yo The Net Voice. Ntera okwidusa nti Blessing Craft Shop ayagaanibwa ku Main Street opposite Sport 6. Buli kalonda agema ku craft gye wandyetaaze, oyenda mukeeka, oyenda ngoma, oyenda katebe, anything ekigemagana ni craft, oida kuba ng'okyalira ku Mumbeeda ali awo ku Main Street opposite Sport 6. Nga bwenkobye, eiduuka balyeta Blessing Craft Shop, naye erimu ku idduuka erisinga munirira ku main awo. Litunda bya mikono, eyenda kugula mbaire, ndingidi, mukyalo edamu agaana ku 075064467. Oyenda okubita ku MTN ali ku 0774 64 83 67. Eda kubanga oyagaana buli kalonda ate ku miwendo emisaamusaamu. Nongera okukwebaza kubanga ojja mu maiso okutuwa ebiseera byo, notaaku ka data, nolikinga, nosharinga. Ife TV twakola ya online tusobola okukwanguyizaamu obulamu, tusobola okuba nga wootwetaagira era wootufunira, ate tikusooka kulumuka kakutaaku TV. Oba oli mu takisi yo, osobola ojja mu maiso okuba nga ofollowinga ekifa mu nsi yo ng'okyagana ku Digrad TV. So nongera bwakugumya bugumye nti weeyikalira, yongera kutuwagira. Digrad TV, a story for everyone. Nga nja mu maiso okukutuusa ku program The Net Voice. Omuweerezaawo ng'era n'omuteesiteesi wa program The Net Voice, Hassan Kalemba, ng'olunaku lwa leero nkyaziiza omukyala mwaninaze ali kulamuza obwa woman kansala e Kamuli. Alina bingi byabaire ng'agezaaku okwogera. Mu mbeeda nandibaire nga saawa eno kyenkusuubiramu kutuwa maadi, akalulu kairamu amaadi nti buli muntu nga tomuwaire maadi, ate wuuyo nkobye oli maama maadi, maama mata. Ng'okaali fuluma wano, abaife aga Digrad TV gate ku meeza tugabonereku irala memale tujje mu maiso ni pulogulaamu yaife. Era bw'otaagateeku nze naaba tiidhi mukwano we guva kuba niife abalonzi bo, oba bale wabawa amata twena tulowoozeeku amata gaife tugate mu nsawo. Mesegi ki gy'olina eri abalonzi bo? Kuba n'omulonzi ali eyo ng'aidhi aja kulonda ku kifo ki, ye akalulu ko kaali, yandyenze otegeera akalulu ko ka lunaku ki, ye waawa oyo atuuka ghano okuba ng'alonda Kitimbo Abigaili, lunaku ki lw'amulonda, omugumiiza otya abeegho nga mugumu mu kyali kujaamu. Nkwaniriza inho mukaire wange. Neyanziza inho era neyanza n'abawulirisa baife aba The Net Voice. Mwebale gula data, mwebale kutuwa bwire okutufollowinga. Nga Mwami Hassan bwakobye, nze ndi kubiriza bukubirize abantu aba Kamuli Namwendwa ng'omuluka. Nga twakatandiika wano nkobeire ebyalo ebiri mu Kamuli Namwendwa, aye olw'obutajja ino mu bwire, kangeneralizinge nga Kamuli Namwendwa ng'omuluka. Abakyala, abaami n'abavubuka, ndi basaba enaku edh'omwezi nga 3 ogwokubiri mwidhe mulonde Kitimbo Abusaagi Abigaili. Nga tumaze olonda akalulu ka mukamaawo, twizaaku kaimwe oba tulina wakairaku amaani? Ifo tulijja osembawo ghagati agho waja kwirawo obwirawo, aye nze nina oyogerera kako. Ye ndi kwogerera kange. Oba mutuufu. Ndi basaba mutalonda kibiina, mulonde Kitimbo Abusaagi ng'omuntu, kansala waimwe okuva eira. Ndi mukyala atuukirirwa, ndi mukyala ajiire ng'ayambaku abantu kasita baba nga bamutuukiriire. Mukulu Hassan tujja twafuna obuzibu. Abandi tulina emirimo gye tujja nga tukolaku egyanakyewa. Aye olwisi bw'oba eyo ng'oli buze nga bwe nkobye tosobola ategeera bantu ba mu Kamuli Namwendwa bonabona n'obamalayo nti bano batyamye bange. So oja wafuna obuzibu nga ife abandi gye tuwangaaliraku, omuntu yaidha nga yakwidhi luuyi lulala nga aye iwe toidhi nga wagwa mu kitundu kyo. Yes, kankyete nga mulonzi wo. Buti awo wendi bakubiriza nti wembanga nga mumboine ku Kamuli General Hospital gye twanazaaku Mulago, otandekanga akubitaku. Nkoonaako oti maama oli kumbitaku, kansala oli kumbitaku, nze n'eirwaliro lyona bakiidi nga ninze kansala aliku omulonde. N'eirwaliro likiidi. Kale ndibakubiriza bwe mumbonanga e Mulago mutandekanga ne mbabitaku, onkoonaku. Abakyala baife bajja baafuna obuzibu. Olwisi ebisa bimugemye bya mangu mangu ali kwidha oba kuzaala, aye nga tasitwireeku waire ka gloves. Olwisi nga tiyalina ssente dheteekateeka. Oti nga iwe kansala oba obiseeku ni gloves oba obaayo n'akapiiya akatontono akagula gloves. Mba tibiseeku na gloves nti bise nadho. Aye era still twena nga facility oba ng'omuntu akolagana n'ebyobulamu ng'ali ku idwaliro, ng'ali best ku hospital, tebulayo baino b'otuukira n'omukuba oti muna mpa kuba ba staff nandeka omulonzi wange ono. Era neebaza abasawo b'e Mulago nti ekyo bakinkoleire inho ebiseera ebisinga. Bulijjo omusoga akoba obumane bukira obuzira. Kale iwe nti okibitamu lwakuba oli mumane ghale, olutuuka otya nambaayo peya ya glove awo. Era yagimpa nga tasoose na kunkwestioninga nti ogitwala wa, ate ni waani agitwaire. Okyebalizanga Mukama. Nkyebaliza Katonda era n'abasawo nayongera okubasiima nti twongere omukwano ogwo gwe bandaga n'eri abantu bange. Ye nyabo. Ffe twidha kwendeza obuwanguzi nga aba Digrad TV bana Kamuli muntu waimwe n'oyo mutabaamu na kwegemya kwonakwona already abaire kansala waimwe ndowooza akaalina bingi mu itu lye lyayenda okuba nga abasimulira aye nga era tukaali winding up. Ekisanda kiweireku okolere bana Kamuli. Ku luno eitu olina ky'olyongeiremuuku oba likaali nga bwe lyali oba akuweere obwa kansala obwasooka? Waliwo ky'ongeireku mu itu lyaife? Eitu okulyongeramu twalyongeirwamuuku aye nga bwe nkukobye nti abantu baife aba wansi beetaaga service delivery. And my role and responsibility as a parish councillor, kankikobe ntyo, obuvunaanyizibwa bwaife ife abantu tibabutegeera bulungi. Ife nga kansala ow'omuluka, ife tu implementinga government programs. Lwe tolima luguudo? Nze tirima luguudo nga kansala. Ninza okwemereza kansala. So tujja twafuna nti oluguudo lutuli bubi olujja Namwendwa. Yes, tujja twafuna obuzibu, abantu bangi batukoba ebintu ebyo. Kansala, oluguudo luno tirulime. Kansala, kodi wale mwidwaliro muzira eddagala. Omuntu akwemeza yakoba ekintu oti nekyo. Bw'ogezaaku omuwuliriza nga bwenkobi, ate naddala twaidda mu bino ebibiina ng'ate oli wa kibiina ekyo, takuwa na bwire bukola ki? Okuwuliriza. So twafunanga obuzibu ng'abantu oluisi tuba tuwa bwire kuba inongola kiki kansala ow'omuluka kyalina nti okola, kiki kyatalina akola. Tuba tuwa bwire kubawulirisa, era awo mbakubiriza nti omuntu waabanga idi ye bali, bamuwenga obwire bamuwulirise, babona ebigambo ebimuvaamu. Era ng'ogwo n'omulimu gwaife kujayo abantu kubakobera kiki gavumenti byeriteekateeka okukolera ekitundu ekyo nga Kamuli Namwendwa, kiki kyebaliteekateeka okukolera mu Kamuli Namwendwa ng'omuluka, era abataka bandyetaaze ki. Twena tubanga tugire okutyama ku lukiiko olwa kanso olw'eigombolola, ebyo byosobola okwaddressinga mu kanso. So nakubiriza abataka bange aba Kamuli Namwendwa ng'omuluka nti omuntu aidda ye tuli tumwanirize nga bw'ali. Mukulu Kalemba, okutola kuba tuli kumaliriza, aye tujja twafuna obuzibu nti abalonzi baife bw'okola ng'oli kuba olukiiko obe n'ebigambo by'oyenda okubawa oba ng'olina message gy'oli kwenda musharinge nabo, basooka kubuuza nti ayi tuleetera ki? Ekyo kyabanga kitulemesisa ino okwira mu bantu baife, oba oyenda ojeeyo ayo ng'olina kyolina ng'okyetwaire mu bigambo nga kiyinza okumuyamba okwekulankulanya, okumubeesaawo nga mulamu, aye olw'okuba ye ebirowoozo abandi bibali ku ssente, abuuza ati atuleeteire ki? Buti bwe weeringamu nga wena oza kyoli gyatwalayo oliitwala bwa bigambo mule waati okola ki okujja ye bali. So nze awo ndibakubiriza nti tuleke nga abantu be twatuma okutuweereza baire nga ye tuli mu mbeera donadona de banaabanga nga bakoze ki bayiriremu, oba alina ssente tumuwe obwire atuwe mwene message abanga aleese ye tuli. Yes sir. Nkweyanziza ino okuba nga tuwaako akaseerako, ti byangu oli mu kalulu n'okufiisa eddakiika nta kandogereku n'aba Digrad TV. Nze ntera okukukubiriza nakoba nti Digrad TV, a story for everyone, aye before I wind up ntera okuba nti tulinayo akatale ke kakendawulo ketweta aka live stream. Olina kabaga ka graduation, kabaga ka kwandula, olina funeral kwetweta okufa, aye biseera byetubairemu bino naddala ebya COVID tugira okweyagaana nga omuntu waali tayikirizibwa nakuvaawo kwida kuwerekera muntu we yamuviire ku maiso. Omuntu waali ali busy tasobola nakwida kukiwa biseera nti kanje ku graduation wa birthday oba ka business shower ka mukwano gwange. Ffe kyetukola, tukola live stream nti tukugemaganya ekiri wano n'ali era yaba nga akibona on time, real time, awazira nti ate ndibona video yekyabaire ku graduation oba ku maziika ga daada wange. No tukikukolera waba nga otuwayo akasente akatontono, ffe twakikubisaamu. Digrad TV, a story for everyone.